Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dahu ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. إلى من يبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وقال أيضا العلم نور. وقال أيضا من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا به إلى الجنة. Amma ba'd. Para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, segenap para asatidah pondok pesantren Al-Ukhwah, dan juga segenap para santriwati, alhamdulillah, yang sama-sama mengharap ridha Allah Ta'ala. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah SWT ganti ucapan lisan alhamdulillah. Lajeng wonten manah kita merasakan senang bunga atas nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringi dhateng kita sami. Lajeng tos pundi nikmat-nikmat Allah Ta'ala ingkang sampun dipun paringaken dhateng kita sami niki kita tasarupaken, kita gunakaken sesuai dengan perintah lan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikulah hakikat daripada syukur matur ulama. Jadi setunggal ucapan alhamdulillah, lajeng ati kita ngerasa bungah, ngerasa seneng. Lajeng nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken kita niki dipun tasarrufaken, dipun gunakan sesuai dengan kehendak Allah Ta'ala.
Perintah Allah, bukan kehendak kita, tapi kehendak Allah SWT. Hadirin hadirat Bapak Ibu yang dimuliakan Allah SWT. Ingkang pertama, monggo kita sarang-sarang syukur bilih kula panjenengan dipun dadosaken menungso. Dipun dadosaken menungso. Kok ora didadekake selain daripada menungso? Ora didadekake hewan, batu. Sebab menungso niki afdalul makhlukat, sebaik-baik ciptaan. Allah dikan watin wa zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Demi buah tin, demi buah zaitun, demi gunung Turi Sina, wa hadzal baladil amin, yaitu kota Mekah, Masjidil Haram, didahului dengan beberapa sumpah nih. Allah Ta'ala mengatakan, Allah Ta'ala berfirman, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh aku ciptakan manusia dalam sebaik-baik bentuk, sebaik-baik rupa. Kira-kira mohon Bapak Ibu nek kula niki dijejer kare kucing, kira-kira ganteng pundi kita? Masya Allah, sempurna rupane manusia niki, Masya Allah, sebaik-baik rupa, afdalul makhlukat. Tapi dalam ayat lain Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang yang beriman, jagalah diri kamu dan keluargamu dari api neraka. 1400 tahun yang lalu Allah Ta'ala telah firmankan ini lewat baginda Nabi Sallam, supaya kita sebagai orang beriman, baik laki maupun perempuan, kan jogo, kan usaha ojo sampai mlebu neraka. Anfusakum wa ahlikum nar. Sing urip neraka niku iso tau wa quduhan nasu. Urip gene neraka dudu kok kedemen manusa. Dudu jin, dudu setan, dudu iblis. Urip gene neraka niku menungso. Ngeri mboten? Ngeri. Wa Tuhan nasu wal hijarah. Dadi bahan bakar geni neraka niku menungso Pak. Lan watu sing disembah-sembah, sing detekke berhala-berhala. Iku lha dadi urup-urupe geni neraka. Mula wonten ing kesempatan injing menika monggo kita sareng-sareng berusaha berupaya terus seperti kita sami niki sak anak bojone, sak keturunane, supaya napa Gusti Allah jaga aja sampai mlebu ning neraka. Neraka niku kira-kira panas betul. Panas. Pun ngertos panasé geni neraka. Kanjeng Nabi dawuh geni neraka niku panase geni donya niku ping 70. Geni neraka niku geni donya niku pun panas nih. Panas geni donya niku. Pun panas. Niku dilipatkan sampai 70 kali. Pun kula jenengan saged bayangaken. Kula jenengan kira-kira kencot napa tegesan, ana tegesan isi murup kencot, panas betul. Bahkan melepuh, melentung berhari-hari
boten mari. Panas sing krasa. Niku dereng napa? Niku geni neraka ping 70. Ya Allah. Mulane Kanjeng Nabi dawuh ten hadis nika, larilah kamu, jauhilah kamu neraka dengan sekuat tenaga. Artinya sekuat tenaga, sungguh-sungguh angenipun lari menjauh, menghindarkan, menyelamatkan daripada api neraka. Bahkan nek iso aja sampai turu. Wedine neraka niku nek iso ora turu. Berarti usahane ora cukup santai-santai, temenanan. Salate temenanan, maca Qur'ane temenanan, sedekahe temenanan. Tawajuh kepada Allah SWT. Cuma saya jenenge manungsa niku pancen boten kados malaikat. Nek malaikat itu adalah hamba Allah yang betul-betul maksum, sing boten nanti berbuat salah, boten nanti berbuat dosa. Tapi nek manungsa niku manusia, man iku wong manusia kang dilalekake. Wonten meneh al insan mahalul khata wan nisyan. Manungsa niku panggonane luput, panggonane lali. Kados hadis kang kula aturaken, kullu bani Adam, boten niki. Kullu bani Adam khata'un. Setiap manungsa, setiap keturunan Bani Adam itu mesti duwe salah, pasti berbuat keluputan. Kullu bani Adam khata'un. Ora sing kiai ini, ora sing ustadi, ora sing ulama'i, ora sing wali ini tetap duwe kesalahan, duwe keluputan. Cuma kan Nabi dawuh, wa khairul khatta'i at-tawwabun. Sebagai orang yang berbuat salah, yang berbuat maksiat, berbuat salah, orang yang mau kembali kepada Allah Ta'ala, bertaubat. Maka kang ini kita sami nggih. Terus sing jenenge kula panjenengan iki krasa ora krasa, gelem ora gelem, sakniki dalam satu perjalanan Pak Bu. Dalam satu perjalanan, sing naik mobil, sing naik pesawat, sing ten pasar, sing ten mall-mall, sedaya dalam satu perjalanan menuju alam kubur, menuju alam akhirat, menuju alam barzah. Krasa ora krasa, gelem ora gelem, percaya dunia niki semakin kita tinggalkan, dunia semakin jauh, akhirat semakin dekat. Akhirat semakin dekat, kubur semakin dekat. Sebab kan Nabi dawuh, ad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirat. Dunya lan sak isine niki, sing sapine, kebune, wedhuse, bebeke, ayame, sedaya makanan-makanan buah-buahan niki memang Allah ciptakan untuk berkhidmat, untuk melayani datang kangge kita menungso. Ad-dunya khuliqat lakum. Dunya lan sak niki memang dicipta Allah Taala kanggo berkhidmat, kanggo melayani menungso, kangge keperluan-keperluan menungso. Menungso niki butuh dahar, butuh minum, butuh tempat. Niki sampun dipun sediakan Allah Taala, sedoyo niki mah diciptakan untuk melayani keperluan menungso. Ning menungso niki wa antum, wahai kalian manusia, khuliqtum lil akhirat. Kita manusia niku diciptakan bukan untuk kampung dunia, tapi untuk kampung akhirat, kanggo negeri akhirat. Makna napa? Nggih pengalaman sing pun saniki mbah-mbah kita ten pundi. Sing waone saniki, sing waone kados kita urip nang donya. Swidak 70 tahun, 80 tahun saniki ten pundi.
pun pindah ke alam akhirat. Raja-raja, orang-orang kaya, semua sudah pindah ke alam akhirat. Kados matur tiyang riyen iki, donya niku mampir ngombe. Sing jenenge ngombe iki sepira wektu? Mboten dak sekedap sangat. Pramila kita kedah siapakan kangge menuju ke alam akhirat. Dan ulama matur bilih menungso niki wonten awale mboten wonten akhir. Menungso niki wonten awale mboten wonten akhir. Cuma pindah-pindah mawon. Riyen kula jenengan kula lahir 62. Berarti tahun 50 kula ten pundi niki? Ten alam arwah. Niku pertama kali menungso ten alam arwah. Sing wonten alam arwah Gusti Allah dangu datang kita sami, alastu birabbikum, bukankah aku sebagai Tuhan kamu. Lajeng kula jenengan sedaya menungso sampun jawab qalu bala syahidna. Krasa mboten? Kelingan mboten? Mboten kelingan. Tapi niki Al-Qur'an. Kula jenengan nek ketalaran sampun jawab qalu bala syahidna. Nggih Gusti, bilih panjenengan adalah Rabb kami, Tuhan kami, yang menciptakan kami, yang menghidupkan kami, yang mematikan kami, yang memberikan rezeki kepada kami. Qalu bala syahidna. Lajeng ten alam arwah pindah ten alam kandungan. Ten alam kandungan. Sing masane berapa? Wonten sing 8 bulan, wonten sing 9 bulan, wonten 10 bulan, bahkan wonten sing 4 tahun. Wonten sing 4. Sinten niku? Imamun Syafi'i. Niku ten alam kandungan 4 tahun. Ten alam kandungan kula panjenengan dipun sempurnakan jasad kita, dipun paringi aso kali, kaki kali, meripat kali, telinga kali, disempurnakan. Dados alam kandungan iki kangge nyempurnakan jasad kita. Terus pindah mana ten alam dunia saniki. Tinggal alam dunia niki kula jenengan berapa tahun? Swidak tahun, 70 tahun. Pun wonten ketentuan piyambak-piyambak. Lah ten alam dunia niki umpama wonten bayi lahir dalam keadaan cacat, tangan buntungi, napa tangan buntung, mboten wonten tangan, nggih pun selama-lamanya tangannya buntung. Umpama bayi lahir dalam keadaan napa kakinya buntung juga selama akan buntung. Sebab untuk penyempurnaan jasad di dalam kandungan. Lanang donya niki kangge nyempurnakan iman dan amal. Donya niku kangge nyempurnakan iman dan amal. Lan donya niki tempat ujian-ujian. Susah ujian, senang ujian, sugih ujian, melarat ujian. Dadi pejabat ya ujian, dadi rakyat ujian, sedaya ujian kangge kita tiyang gesang. Tabarakalladzi biyadil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Maha mudah berkahi dan yang khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, yang telah menciptakan kehidupan dan kematian liyabluwakum ahsana amala, untuk menguji kita. Diuji ahsana, mana yang lebih baik amalannya, bukan yang lebih baik mobilnya, bukan yang lebih baik sawahnya, yang lebih baik rumahnya, bukan. Untuk supaya diuji mana yang lebih baik amalan-amalan itu. Napa amalan yang terbaik adalah amalan yang contoh menurut ittiba kepada yang mulia baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dados kula samai menungso niki wonten awali boten wonten akhiri. Pindah-pindah alam. Jan ten alam dunya. Mangke sekedap malih masuk ten alam barzah, alam kubur. Memang jasadnya rusak. Tangannya jadi lemah, sikile jadi lemah, sedaya jadi lemah. Tapi rohnya boten rusak. Rohnya tetap hidup. Napa bukti ini roh niku hidup? Kula jenengan ten makbarah ten kubur kan dulu salam. Assalamualaikum ya ala dari kaum mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Itu bukti bahwa roh niku hidup. Termasuk kula jenengan kan salam datang kanjeng Nabi setiap salat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niku berarti bahwa roh niku hidup. Mboten akhiri. Nanti setelah hari kiamat kita dibangkitkan lagi, hidup selama-lamanya. Pramila monggo kula panjenengan wonten kesempatan duka tasih berapa tahun lagi, berapa bulan lagi, berapa minggu lagi enggak tahu. Yang jelas kula panjenengan kada nyamakan wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa. Gusti Allah ndawakan kamu carilah bekal untuk kehidupan di dunia dan akhirat. Sebaik-baik bekal adalah fa inna khairaz zadid taqwa. Sebaik-baik bekal adalah takwa. Apa itu takwa? Imtithalul awamir wattinabun nawahi. Menjalankan seluruh perintah-perintah Allah Ta'ala dan meninggalkan seluruh larangan-larangannya pun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kangge menjalankan perintah Allah Ta'ala itu perkara yang berat. Berat boten? Sholat, puasa, zakat. Nek ora entuk pitulungane saking Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nek boten asal hidayah niku berat. Tapi dengan pertolongan Allah Ta'ala, dengan hidayah Allah Ta'ala, kula panjenengan dipun tolong saged salat 5 waktu, saged berjamaah, saged ngaos, saged melaksanakan haji niku dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mulane kula panjenengan nalika nek krungu adzan niku muadzin menekan hayyalas shalah, hayyalas shalah, napa kula panjenengan jape la haula wala quwata illa billahil aliyah. Niku artine ya Allah tolonglah kami ya Allah. Tolonglah kami ya Allah untuk bisa memenuhi panggilan muadzin. Untuk bisa memenuhi panggilan panjenengan melalui muadzin. Dan setiap 5 kali adzan dalam setiap hari itu adalah panggilan untuk kita orang-orang beriman untuk mendatangi seruan Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Untuk kalau panjenengan dipun datusaken orang Islam, datusaken orang yang beriman. Napa untungnya? Setiap hari dipanggil, diundang kali Gusti Allah Ta'ala melalui muadzin. Nah kalau panjenengan tasih enak-enak turu subuh-subuh dia diundang. As-salatu khairu minan naum. Salat itu lebih baik daripada turu. Niki kawane wong sing diparingi kekuatan Allah Ta'ala, di Allah Ta'ala saged kumbrikah tangi. Bahkan saderenge pun tangi jam 4 setengah 4 pun tangi. Tapi kawane wong sing durung entuk pitulung, durung entuk hidayah, abot. Apa jawabe? Turu luwih apik daripada salat. Niku kan sing dereng entuk hidayah, dereng entuk pertolongan saking Allah Ta'ala. Pramila kang niku kula kedah saged napa syukur ingkang saestu Allah Ta'ala. Napa kula panjenengan selalu dipun tolong dening Allah Ta'ala. Dimudahkan nglampahi salat 5 waktu, dimudahkan kangge salat berjamaah,
niku pertolongan semata-mata sing Allah Ta'ala. Saged hadir setiap ngaji wonten mriki setiap minggu. Niku merupakan pertolongan Ta'ala. Kata Allah Ta'ala, la in syakartum la azidanakum, nek kalian kelem syukur akan ditambah. Jadi kalau jenengan biasanya ngucap alhamdulillah nek entuk nikmat sing berupa materi, entuk duit kata sawai panen, alhamdulillah. Tapi sementara kadang-kadang dipun paringi saged istiqomah salat jamaah niku kadang-kadang lalen. Seakan-akan rutinitas. Padahal ini merupakan nikmat ingkang agung, nikmat ingkang besar saking Allah Ta'ala. Nikmat agama. Kan Nabi tahu al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Agama itu tinggi, tidak ada yang lebih tinggi daripada agama. Apa agama? Sholat, zakat, haji, sedekah, amal kebaikan itu merupakan agama. Jadi agama perkara yang tinggi, tidak ada lebih tinggi daripada agama. Maka semua yang terkait dengan agama Allah tinggikan, Allah muliakan. Nek kula jenengan pengen ngertos, alhamdulillah kula jenengan mau sholat subuh berjamaah nggih. Alhamdulillah. Pun ngertos jenengan sholat subuh berjamaah. Kanjeng Nabi dawuh sing sapa wengi salat isya berjamaah maka seakan-akan salat sunnah separuh malam. Sing salat berjamaah isya seakan-akan salat sunnah separuh malam. Nek sedina iku pinten? 24 jam. Nek dibagi siang 12 jam, malam berarti 12 jam. Nek separuh malam berarti 6 jam. Kira-kira kalau jenengan nek kon sholat 6 jam terus boten leren, kuat boten? Sholat tarawih paling berapa jam sholat tarawih? Setengah jam. Niki 6 jam Pak. Niki fadilahipun sholat isya berjamaah. Ning kalau jenengan entuk napa saged istiqomah sholat isya seakan-akan niku perkara sing biasa, padahal perkara sing besar. Perkara yang tinggi harus kita syukuri. Terus nek sholat subuh berjamaah, kan Nabi dawuh sing sapa sholat berjamaah subuh maka seakan-akan sholat sunnah semalam suntuk. Semalam suntuk. Nek kula jenengan sholat bar sholat maghrib sholat sunnah ba'diyah awabin terus sampai qiyamul lail. Qiyamul lail niku apa? Qiyamul lail adalah sholat sing dilakukan waktu malam. Ora usah turu. Niku ana qiyamul lail. Dados nek kula jenengan kadek maghrib isya tekan jam 2 durung turu. Salat namanya salat qiyamul lail. Salatnya bebas. Pak, hajat nggih monggo. Tasbih nggih monggo. Salat sunah mutlak nggih monggo. Tapi nek tahajud dereng tilam. Niku namanya qiyamul lail. Tapi nek pun tilem jam 12 tangi salat niku salat tahajud. Niku wae sing salat subuh kanthi berjamaah kaya salat semalam suntuk. Maghrib salat terus sampai tekan isya, bar salat isya rampung salat sunah ba'diyah terus sambung terus sampai jam 12, 1, 2 sampai tekan subuh. Niku ganjarane salat subuh berjamaah. Ning kangge kula jenengan ora krasa apa, seakan-akan biasa-biasa mawon. Padahal iku merupakan nikmat ingkang agung sangat. Napa malih saat dengan salat subuh, salat bagi napa qobliyah subuh. Niku ganjaran apa? Luwih apik daripada dunya lan sak isine. Napa malih kula jenengan saged istiqomah salat awal waktu. Salat di awal waktu. Niku fadilahipun, keutamaanipun luar biasa. Dados
malaikat sing tukang nyabut nawa niku malaikat Israil. Niku setiap masuk waktu niku piyambakipun mencari-cari peluru. Sopo-sopo sing jaga salat di awal waktu. Ternyata kok si A, si B, si C selalu sholatin jaga awal waktu. Sholat subuh awal waktu, duhur awal waktu, asar, maghrib, selalu asal awal waktu. Maka orang yang seperti ini, yang selalu menjaga di awal waktu dalam sholatnya, nanti ketika menjelang kematian, niku malaikat juga datang. Terus juga setan-setan iblis pada datang, pada teko. Sing setan niku tujuannya kanggo usaha upaya sing terakhir kali ini mek matine mboten beto iman. Naudzubillah. Mek matine dalam keadaan suul khotimah. Sing setan-setan iku datang wonten sing jelma kados bapake, kados ibuke, kados guru-gurune. Nah niku kangane tiyang sing salate salat di awal waktu niku setan-setan sing badhe ngene niku diusir kali malaikat. Kira-kira sesuai malaikat pripun? Melayu setan. Diusir kali malaikat Israil. Niku keutamaan fadilah bagi orang yang selalu sholatin jogo di awal waktu. Ditambah kali malaikat piyambak ingkang badhe mentalkinkan kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sungguh untungnya bagi orang-orang yang selalu sholati menjaga di awal waktu. Muga-muga kula panjenengan termasuk amin. Sebab niku wau kembali dados dunya niku tempat sementara, susah sementara, seneng sementara, miskin sementara, sugih sementara, jadi pejabat sementara, jadi presiden sementara, bupati sementara. Kenapa? Memang dunia ini sementara. Bonten sak lawas-lawas. Pramila kangge kita, monggo kula ajak sareng-sareng kita selalu membiasakan dalam kebaikan-kebaikan. Sibukkan diri kita dalam amal-amal ingkang sae. Sebab dunia niki pun akhir. Wingi dan ulama, wonten ulama dan Mekah ngendikaaken bilih Maulana Ilyas yang mengawali awal amalan dakwah niki, amalan dakwah tabligh niki Maulana Ilyas. Niki ngendikane ulama dan Mekah kalau ini dalam minggu kalau ini ngatur pilih malahnya termasuk mujadid terakhir. Mujadid terakhir. Dan terus dalam kehidupan dunia ini setiap 100 tahun sekali niki wonten mujadid, wonten tiang sing memperbaharui. Artinya apa? Tiang-tiang sing betul-betul menjalankan Islam dalam sesungguhnya 100%, tidak dikurangi, tidak ditambah. Niku mujadid. Nah niki termasuk malahnya sedikit terakhir mujadid. Artinya apa? Setelah niki mboten enten mujadid malih. Sebab mujadid niku umurnya 100 tahun. 100 tahun. Kira-kira saat ini menurut 1443. 1443. Tekani 1500 pun mboten enten 100 tahun. Niki kan Nabi dawuh pilih donya niku umure tidak lebih dari 1500 tahun. Tidak lebih dari 1500 tahun. Artinya apa? Artinya ampun badhe digulung donya. Badhe digulung. Para menika zaman iki zaman sing akhir. Para menika kula ngajak dateng kula piyambak, lanjut dateng Bapak Ibu, dateng keluarganipun, monggo agama dipun cekeli saestu-estu. Agama dipun cekeli saestu-estu. Datang putra wayah kita, keluarga kita, jangan sampai meninggalkan agama, meninggalkan sholat. Saat ini kathah
tiang-tiang Islam, KTP ini Islam, tapi masya Allah Islam KTP sholatnya boten posane boten. Para milo kesempatan kanggo panjenengan entah berapa tahun lagi, entah berapa lagi, monggo saya itu kita pergunakan waktu yang tidak berapa lagi kita untuk sibuk-sibuk dalam amalan. Sing sibuk, sing bisa maca Quran, sibuk kali maca Quran. Katam balen mereka, katam balen namanya. Terus kalau habis subuh baca tasbihan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Berapa kali? 100 kali. Kita untuk belajar mencintai Allah. Setiap subuh dan setiap baca asar baca Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Berapa? 100 kali. Kemudian disambung baca sholawat 100 kali. Untuk kita belajar mencintai yang mulia baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian disambung dengan baca istighfar. Istighfar jaluk ngapura sebab kula panjenengan iki kathah dosane. Terus gampangane dosane matumpuk-tumpuk ora iso diitung. Dosane mripat, dosane cangkem, dosane kuping, dosane ati, kathah dosane. Pramila setiap baca subuh, baca asar niki mau tasbihan, mau sholawat, mau istighfar kangge belajar mencintai kepada diri kita sendiri. Dengan kita istighfar mohon ampun sehingga dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Sing mestine mlebu neraka ora mlebu neraka, amin. Berarti sayang maring awake dhewe. Habis subuh, habis asar. Kemudian kanggo wektu liyane sibukkan dengan bacaan Al-Qur'an. Sebab panjenengan dawuh yamutul mar'u ala ma asya. Seseorang itu akan dimatikan miturut kebiasaan uripe. Manungsa niku badhe mati miturut kebiasaan uripe. Amit-amit, maaf, biasanya goreng tempe, matine si goreng tempe. Biasanya nyekak botol, hari-hari nyekak botol, ya matine dalam isi nyekak. Wonten sing tiyang pejah nembe adzan pejah. Sebab hari-hari piyambakipun adzan. Wonten sing tiyang mati nembe ngaji isip, lebar ngaji. Terus ngucap Allahu Akbar, Allah meninggal. Alangkah indahnya mati dalam keadaan kebaikan. Lah supados kula jenengan mati dalam kebaikan, mati dalam keadaan sujud, mati dalam keadaan menyekel Al-Quran, mati dalam keadaan yang terbaik, ya kita sibukkan dengan ngubeng itu sebaik, dengan kesibukan banyak membaca Al-Quran, sibuk dengan baca sholawat. Insya Allah kita akan dimatikan dalam keadaan kita dalam keadaan beribadah, dalam keadaan kita taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mboten saged mlebu neraka, mboten saged mlebu swarga. Niku kunci imanan kamila wa yaqinan shadiqa, yakin yang lurus. Nikulah ajaran yang dibawa oleh para nabi, para rasul, para sahabat, para wali-wali. Iman ingkang sempurna, yakin ingkang lurus dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek wonten tiyang dahar lajeng berdahar warak, oh dadi segoke marakake, niki bahaya. Berarti yakin dateng makanan Gusti Allah ilang. Padahal yang menghilangkan lapar,
yang mendatangkan wareg ketika kita makan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek wonten tiyang ngombe es seger, ngoronge ilang, terus yakin dateng minuman, yakin dateng es sing ngilangke haus, lah niku bahaya. Nikulah iman sing boten leres. Yang menghilang haus siapa? Allah Ta'ala. Gusti Allah Ta'ala menghilangkan haus kita pas ketika minum es, ketika minum teh hangat. Nikulah Allah Ta'ala menghilangkan rasa haus kita. Artinya napa? Kula jenengan boten saged, boten kenging yakin dateng makhluk. Boten kenging yakin dateng makhluk. Napa niku makhluk? Makhluk adalah ciptaan Allah Ta'ala. Malaikat makhluk, jin makhluk, iblis makhluk, setan makhluk. Sedaya niki selain Allah Ta'ala adalah makhluk. Obat makhluk, makanan makhluk, minuman makhluk. Sedangkan makhluk la yadurru wa la yanfa. Makhluk sama sekali boten saged mendatangkan manfaat, boten saged mendatangkan madarat kecuali atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulama matur nek wonten tiyang pejah kemudian dia membawa iman. Imannya sinten? 99,5. Jadi 100% kurang pinten? Kurang setengah, ora ditampa. Boten diterima. Jadi yang dikehendaki Allah Ta'ala adalah bagaimana manusia mati dalam keadaan iman sempurna, yakin yang betul kepada Allah Ta'ala. Sebagaimana bayi lahir niku punya iman sempurna. Bayi lahir gua niku dalam keadaan fitrah, suci, atine bersih daripada kesirikan-kesirikan. Makanya wajar bayi itu ora kerja, ora macul, ora dagang. Nek ngelih cukup nangis. Oe. Oh iki bayi iki nangis. Apa ngelih dipakan, didulang. Nek ngorong juga nangis. Ora kok Bu nyoba minum ora. Nangis. Nek atine bersih bayi niku. Atine ora ana kesirikan-kesirikan. 100% iman hanya kepada Allah, bergantung hanya kepada Allah, berharap hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayi orang kerja, orang macul, orang nyambut gawe, ya di nggoni pempas, nggoni pakaian, di nggoni selimut. Nah ini terus bunyi kalau panjenengan juga nanti ketika wangsul wonten Allah seperti bayi, seperti bayi dalam keadaan iman sempurna, yakin hanya kepada Allah SWT. Maka satu pertama itu doa. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shadiqan. Ojo asal-asal iman toh, sebab iman itu digambarake kodine duit. Kodine duit. Tegese apa? Tingkat derajate iman itu kados duit. Kula jenengan nek duit 5.000. 5.000. Kira-kira bisa ngutuk apa, Pak? Ya paling-paling besar apa? Ora iso ngutuk omah, ora tuku motor. Tapi nek kula jenengan duit 100.000 bisa ngutuk pakaian, bisa ngutuk bakso, bisa jajan, bisa nyate. Terus nek kula jenengan duit 100 juta bisa tuku napa nih? Sekopi. Bisa tuku omah. Dan ini sementara iki iman iku nek iman iki kula jenengan imane kok kados setrum niku 5 watt. Ya lerep-lerep niku. Ora bisa ngurupke diesel, ora bisa ngurupke napa? Kipas angin. Sementara iki iman kula jenengan iki kenapa kok orang mau kekuatan sholat jamaah? Nek jamaah kok rasane abot, maca Quran abot, tahajud abot. Aniki muhasabah, introspeksi kembali datang
awak kita piyambak-piyambak. Oh berarti iman kula tasih lemah sehingga tidak ada kekuatan untuk mengamalkan perintah-perintahnya Allah Ta'ala. Jadi iman itu adalah merupakan napa? Kekuatan bisa nglakoni seluruh perintah Allah Ta'ala lan bisa meninggalkan seluruh dengan kekuatan iman. Sebagaimana imannya para sahabat, imannya para wali-wali. Mereka dapat mengamalkan seluruh perintah-perintah Allah Ta'ala dan dapat meninggalkan seluruh larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini dengan kekuatan iman. Para ulama kembali datang perkara ini, maka perkara iman perlu dipun usahaake, perlu diupayaake. Upayane iman, usaha iman kados riyen para nabi niku sedaya usaha atas iman, usaha atas keyakinan. Sehingga para nabi niku, para rasul niki imani selalu naik, mboten nate ajeg. Terus naik terus. Sebab napa? Nabi hari-hari buat dakwah, buat usaha iman. Sehingga iman para nabi selalu naik. Jadi ulama ngatur iman itu kadar iman ana sing selalu naik terus, ana sing ajeg munggah ora medun ora, kaya imane para malaikat. Ini malaikat imane monoton, medun ora, munggah ora. Tapi ana sing imane munggah medun, imane para sahabat. Sebab para sahabat buat dakwah, usaha atas iman. Nek mangkat imane naik, engko nek ora mangkat imane ora naik. Wonten malih imane mlebu metu. Kanjeng Nabi dawuh wonten tiyang esuk-esuk iman, sore-sore naudzubillah kafir, murtad. Malam-malam iman, esok-esok kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Padahal perkara iman perkara penting betul? Penting. Kabeh bakal mati. Kullu nafsin dha'iqatul. Orang kaya mati, orang miskin mati, pejabat mati, semua akan mati. Terus kira-kira ana wong sugih mati, apa sing ditakoke Pak malaikat? Sawai, omai. Pejabat mati, apa yang ditakoke malaikat? Jabatane. Kiai mati, apa yang ditakoke? Santri ini pirang ewu. Pondok gede apa cilik mboten. Pejabat mati ditakoni marbuka. Perkara iman. Orang kaya mati yang ditakoni perkara iman. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan. Dan kerjakanlah untuk akhiratmu seakan-akan kamu mau mati besok. Untuk amal akhirat kita jangan ditunda-tunda. Aku Pak segep sholat ngesuk Pak mati. Nyong Pak segep waca Quran ngesuk Pak mati. Nyong Pak ngamal kebaikan ngesuk Pak mati. Niku ketiganya Sayyidina. Kesimpulannya nek kangge donya boleh kita santai-santai. Tapi nek kanggo perkara akhirat kita kan cepet-cepet. Fastabiqul khairat. Niki khusus kanggo kula piyambak nggih. Nah, kita sareng-sareng sebab dunia niki namung sekedap kemauan. Kapan waktu ini kula jenengan tetap akan wangsul kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi kula panjenengan wangsul nalika pas dijaben niku dalam keadaan kebaikan. Pas di salat tahajud, alangkah indahnya, alangkah nikmatnya. Pas dalam keadaan isik maca Quran, pas dalam keadaan tasik nyekel tasbih. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak lan para ibu kita ingkang saged kula aturaken wonten rasipun saking Allah taala
wonten sedherepun saking kemudahan kula piyambak. Insyaallah napa ingkang kita kaji napa yang kita berikan kita sareng-sareng niat amal yang sampai akan insyaallah. Depannya. Ya,